Шупашкар хоккей ушкӑнӗ ҫӗршывӑн аслӑ лигин юлашки тапхӑрне тухрӗ. Ӗнер Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пирӗн паттӑрсем Ростов ушкӑнпа вӑй виҫсе пӗлтӗрхи чемпионсене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫивӗч кӗрешӗве 5000-е яхӑн куракан сӑнарӗ. Шупашкарти пӑр керменӗнче хоккеистсем час-часах ӑмӑртаҫҫӗ. Анчах ҫакӑн чухлӗ ҫын килнине халиччен палӑртман. Шупашкар ушкӑнти хӑйне хастар кӑтартма, куракансен шанӑҫне тӳрре кӑларма тӑрӑшрӗ. Вӑййӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ шупашкарсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вӗсем тапхӑр пуҫламӑшӗнчех пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртрӗҫ. Анчах малалла хӑнасем пуҫарулӑха хӑйӗн аллисене илчӗҫ. Денис Матошин вара пирӗн хапхана шанчӑклӑ сыхларӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта Ростовран килнӗ хоккеистсем ҫапах та шута танлаштарма пултарчӗҫ. Тепӗр икӗ минутран вӑйӑ шучӗ каллех улшӑнчӗ. Шупашкар паттӑрӗ Владислав Волков Шупашкар аренӑна килнӗ ентешсене тепӗр шайбӑпа савӑнтарчӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 2-1 шутпа вӗҫленчӗ. Шупашкар ушкӑн ҫурма финалта тӑватӑ хутчен ҫӗнтерсе юлашки тапхӑра тухрӗ. Финалта пирӗн паттӑрсем Тамбов е Мордови ушкӑнсемпе тупӑшӗҫ.